Ei suuta tänä homset päivä tavata su käet. On sõgedus, kui täna homset otsima sa lähed. Kui mõistus selge sul, siis ära pilla seda hetke. Sest milles oma kadunud elu hüvitust sa näed? Hea teenitama hetkegi siin elada ei suuda ja ihukoormat joogita ju kanda ka ei suuda. Ma selle hetke vangiks olen kalla ja kui ütleb, veel peeker tühjaks joo ja enam juua ma ei suuda. Jääb maailm kauaks veel, kui muld meid endale kord nõuab. Me jäljed kustutab ja nime unustada jõuab. Ei olnud meid ka varem, aga kõik käis oma rada ja pärast meid kõik olnud viisil kaugemale sõuab. See vein on veretav rubiin ja peeker kaljupõu, mu ihu kann ja vein on hinge, mis annab talle jõu. Mu valuveri peitnud ennast pisarate sisse, kui vein, mis naeratades täidab nüüd kristallse nõu. Üksteise järel tõttavad me elust päevad, kui vesi jões või väljal tuul nad tundmatusse läevad. Üks päev on läinud, teine jõudmata veel siia, kas targad iial nende pärast muret näevad. Sa veini joo, siis teede lekslemisest leiad rahu ning kahtlemistest 72 usu lahu. Sa ära iial loobu sellest salaväega joovist, kui jood ei ükski põhjendus, siis enam meelde mahu.